Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩkwatĩa watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ wa kyumwa wa ĩtukũ 1 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2024. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Azimio ĩtongoew'e nĩ Kalonzo nĩyatũla mũtĩ silikalĩ, yasya nĩyanangĩte kĩsomo Kenya. Mũsumbĩ nĩwakathĩĩa ndambũka yake ya Nyanza kwa Raila, easya ala manaĩ amaitha make yu nĩ anyanya. Mbanga ya Nithi Bridge nĩminie mathayũ 12, Rigathi Gachagua easya kĩao kĩu nĩkĩũthĩnĩkĩwa. Na syama sya Azimio nitw'ĩkĩthĩtye Kalonzo mũtongoi wa ũlei, ĩndĩ ODM yasya ndĩkwĩtĩkĩla mawalyũku aa ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twambĩĩsye ndongoi mũlengonĩ wa Azimio One Kenya, itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩsyatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kwongela ndĩvi ya masomo nthĩnĩ wa imanyĩsyo nene kwa kĩla meũweta kana nĩ yaĩlĩte, kana kĩyaĩlĩte, na kũu nĩ kũmavinyĩĩa ene nthĩ ala matetonya. Ndongoi ii syaneena kanisanĩ wa Cathedral mũsyĩnĩ wa Mombasa ĩtina wa kũkwatĩanĩa na ene nthĩ nthĩnĩ wa ũthaithi vala ĩngĩ mavũthĩĩsya vanene mũvango wa silikalĩ wa kũtangaasa walany'o wa kũsomethya ĩũlũ wa mavuti amũika mũveanĩ wa NYS. Angelina Musee twambĩĩsye. Maineena ĩtina wa kũkwatĩanĩa na athaithi kanisanĩ wa Cathedral vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũthenyanĩ wa katatũ wa ndambũka yoo kauntinĩ ĩĩ, ndongoi ii nĩsyakũlya ene nthĩ kũleana na maũndũ ala makũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ na ala mavanĩte kũmaũmĩsya ene nthĩ ta mũvango ũũ wa kwongelwa ndĩvi ya ĩmanyĩsyo nene na ũla ũendee na kũũmĩsya asyai na ala mavinyĩĩkĩte vanene nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Tuwe tayari kama wananchi kusema la kwa haki, mambo ambayo hawezi kukubalika, kama hiyo muundo mpya wa kuelimisha watoto wetu katika vyuo vikuu. Sisi tulisema hiyo doesn't work. Lakini hiyo sasa wazazi hawawezi kupeleka watoto katika vyuo vikuu, hatuwezi kunyamaza kimya. Tangu tuanze mambo ya ushuru ya bottom up, ushuru kupanda juu, maisha yamekuwa magumu. Hata kugharamia tu chakula mezani kwa familia imekuwa ni shida. Kwa wazazi kupeleka watoto chuo kikuu sasa ni shida kubwa sana, sababu unaambiwa sijui mtoto ako band gani, band gani. Free education was, ilikuwa isaidie watoto wote, iwe umetoka kwa tajiri ama kwa maskini. The right to education is a right to every Kenyan, and that is now being taken away through some very funny proposals that are there. And it is important that we all stand up and say that education should be available to each and every person in this country. Ndongoi ii nĩsyaweta kana mũvango wa silikalĩ wa kũtangaasa walany'o wa kũnengane mavuti kwĩ amũika mũvĩanĩ wa NYS nĩ wonany'o wa kwenda kũmina nthĩ ya Kenya na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainavikĩĩa kwĩtetea kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o ta kũtwaĩĩsya maandamano, vala maweta kana ũũ ti waĩlu nĩkwĩthĩwa mũvĩa ũũ kyelelo kyaw'o kyaĩ kũtetheesya kwaka nthĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Yaani, ili kuhakikisha hakutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki, halafu wapatie risasi. Hiyo hatutakubali, it is clear. Na wametangaza wazi ati wawe, the idea of National Youth Service was not to create another military force, lakini ni force ya kusaidia ujenzi wa Kenya na pia kuwaboresha skills zao. Wao wengine wanaweza kuwa madriver, wengine wanaweza kuwa whatever vocation they choose. But that does not mean all of them wafunze kutumia risasi na bunduki. Twaelewa hayo na hatutakubali. Tumekuwa na maandamano na vijana wengi wameuawa kwa risasi. Tukisikia ya kwamba NYS, vijana ambao wamekuwa huduma ya taifa, wanataka kupewa bunduki, hii inatupa wasiwasi kama wananchi. Risasi zile zimetumika ni nyingi, na sasa tunataka tuongeze bunduki na risasi kwa zaidi vijana wetu wa NYS. Ni jambo ambalo la kusikitisha. Mtuombee, tuendelee kuwa na amani katika taifa letu. O na wĩ o vo, Kalonzo nĩwaendeea na kũweta kana ĩtambya ya President William Ruto ya kũseũvya silikalĩ ya ũmwe nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩkũnĩa maleve nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, vala aweta kana ndeweka nthĩnĩ wa savalĩ ĩĩ na nĩmakũvikĩĩa kũthimana vinya. Aweta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kwovosya nthĩ ya Kenya na ũtongoi wa President William Ruto. Tena, I think William is busy campaigning for 2027. Kwa hivyo ni wazi, hii safari na mbio hii, we are not going to allow him to run alone. Si ni kweli? Ni kweli. Kwa hivyo yeye mwenyewe, chochote ambacho anafanya, chochote ambacho anakusudia kufanya ni mpangilio tu wa 2027. Lakini hashtag Wakenya sio wajinga. Kwa sababu sisi wote tunajua nchi yetu haiendelei vizuri. Imekumbwa na uongozi wa udanganyifu. Wale wanadanganya kabisa wako ndani ya uongozi. Tunataka tupate uongozi mpya ambaye utaongozwa na mcha Mungu, ambaye hataongoza kwa udanganyifu na kwa kujipiga kifua, na wala sio mwingine, ni Daktari Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakathĩĩa ndambũka yake ngomenĩ ya Raila Odinga kũya Nyanza, ayasya nĩyaĩlile mũno nũndũ oyu ala matanaĩ ngalĩko yake oyu nĩ anyanya make. Kavindanĩ kau, Ruto nĩweevĩta kwĩka kĩla kĩndũ kyonthe kĩtonyeka kũete ũmwe vaa Kenya, ayasya nũkũthũkũma na atongoi onthe asakũe nũndũ kĩu nĩkyo kĩwetetwe nthĩnĩ wa mĩao ya nthĩ. Dan nũkũtũelesya. Kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ wa ACK Bungoma, vaa Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaelesya kana ndambũka yake ya kũya Nyanza nĩ wonany'o wa wendo na ngwatanĩo ĩla yĩendee na kũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. That conversation about issues, development in our country is a very, very positive conversation. It is the conversation that I always wanted Kenya to have. Not a conversation about our ethnicities or our differences in religion or other sectarian interest. I am very proud that we are having, as a country, the right conversation. Conversation about the development of our country. Conversation about the issues that inform the progress, transformation, and prosperity of our nation, and in that way, collective responsibility of our country. O ĩngĩ nĩwakũlya atongoi onthe ala asakũe vaa nthĩ ya Kenya mombe ũtee ivathũkanĩo sya ũkavila, malembeta, syama, na kũweta kana kwa oyu ta mũsumbĩ nũendee na ũkwatany'a atongoi onthe na kũendeea na ũvuĩa ũũmwe katĩ wa ene nthĩ. And I want to encourage and promise us as Kenyans that those who want to divide us will fail, and they will fail miserably. Those who want to preach to us sectarian, ethnic, parochial, regional politics will not succeed in this country, because this country is a country that trusts in God, and all of us are children of the same God. And so every leader, those of us who have the privilege to be leaders in Kenya, at whatever level, we must understand, we must appreciate that we are leaders for the people of Kenya. Ũngĩ nĩwathingĩla kana endeea na ũthũkũma nthĩ ya Kenya isio syonthe vate kwĩsya mĩũngamo yoo ya syama, ũkavila, na weta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na wĩananu wa maendeeo. So promise that I will work for all the people of Kenya without discrimination, without exclusion, because that is what is demanded of government by the Constitution, and I am perfectly aware that it is also the will of God to work with everybody, to work for the people of Kenya in their entirety, in their unity. And I want to promise Kenyans that I will go out of my way. I will do whatever it takes to make sure that this country is united and that no part of Kenya is left behind as we march into the future as a people. It is our collective responsibility as leaders to walk in that manner. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Ũnĩ wa ũteti wa ũlei ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsumbĩ wa Doctor William Ruto wĩoneka kwĩthĩwa ũendee na kũlika ndaka kumana na ĩtambya ya ODM kũtangaasa ngwatanĩo ya kĩũthũkũmi na silikalĩ. Syama ila ingĩ nthĩnĩ wa Azimio nitangaasĩte maũalyũku ma kĩũtongoi ngwatanĩonĩ ĩĩ, na nimwilĩĩle moko mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa ũtongoi wa ũlei kuma mokonĩ ma mũtongoi wa ODM Raila Odinga, ũla oyu wĩ ũtetinĩ wa yalatanĩ ya Africa. Ũsengy'o nĩ kana ũtongoi wa ODM no ũendee kũthingĩlĩĩla ũyathũkĩa anyanya moo ma Azimio kũthũkũmĩthya moalyũku aa. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩkũlyo ĩũlũ wa ũnĩ wa ũlei vaa Kenya, w'o nĩ wĩva ti thĩnĩ? Kwa ĩvinda yĩngĩ, ũlũmu wa ũteti wa ũlei vaa mũsyĩ wĩ kĩthiminĩ kwanza o mũno. Nthĩnĩ wa myaka 20 oyu ĩvindanĩ yĩĩ ũlei wĩthĩĩtwe mokonĩ ma mũtongoi wa ODM Raila Odinga, vethĩawa na ĩvango ĩvithany'e ya kĩla ĩvinda Raila kũkwatĩana na silikalĩ ĩla yalika kĩvĩlanĩ na kwonzya ũthũkũmi wa ũlei kwa kĩlungu kĩnene. Kwa ĩvinda ya mbee, Raila ũngama kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 1997, asindwa nĩwamanthie ũnyanya wĩ nguma wa cooperation na silikalĩ ya mũthya ya president wa kelĩ wa nthĩ ĩĩ, mũtũtie Daniel Moi. Ya kelĩ, aũngama kwĩtya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2007, Raila asindwa nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla wakũsĩĩe ithokoo mbingĩ. Nĩwalikanile na silikalĩ ya president wa katatũ wa nthĩ ĩĩ, mũtũtia Mwai Kibaki, kwĩsĩla silikalĩ yĩ nguma ya ngwatanĩo, yaani coalition government. Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga. Ya kana ũngama kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2017, Raila asindwa nĩwalikilye naĩ silikalĩnĩ kwĩsĩla ngethi yĩ nguma ya handshake. Ena ũla ũnaĩ president wa kana na ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta. Kama umebaki nje, shauri yako. Gari hii itaenda na haina breki. Na oyu mĩtũkĩ o kulanĩ ivĩtie sya mwaka wa 2022, Raila ayũkitye ũsumbĩ kwa ĩvinda ya katano. Asindwa yu nĩwĩsie ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President William Ruto kwĩsĩla ũneenany'a mũtĩa na ũthũkũmi wa broad-based government. What is this broad-based government? It is broad-based government. That's what it is. It is what it is. We did not form a coalition government so that nobody should tell us we are trying to compromise the opposition. Na no kana kũtũnga mũvea na kwonany'a keteme kana oyu Raila na kyama kyake me mwavulĩnĩ ũmwe na President William Ruto na silikalĩ ya Kenya Kwanza, Ruto kyumwanĩ kĩĩ atindĩile kũya Nyanza, aithiũũka kauntinĩ sya ĩlembeta yĩĩ avingũĩte mĩlati ya maendeeo na kũthokw'a kwa moko elĩ nĩ ngome ya kĩũteti ya Raila. Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa. Hapa inaitwa nini? Wathi ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Hapana, hapana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Ateti atano ala manaĩ atongoi ma ODM oyu nĩ maminista nzamanĩ mbya ya maminista ya President William Ruto. Kelĩ, President William Ruto nũtongoetye mapresident ma ĩlembeta yĩĩ ya Africa ũmĩlonĩ wa sua kũmũkũnĩa maleve Raila, no kana kũtw'ĩka mwene kĩvĩla mweũ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU. Na nĩ makinya aa ala yu atongoi nthĩnĩ wa ODM na anyanya ma Raila mamũĩkĩĩthisye Ruto kana ũtetinĩ ũũ wa oyu na ũla wũkĩte wa ũsumbĩ nĩmakaũngama nake vate kũtelemw'a nĩ mũndũ o na ũmwe. Unajua Raila akisema left ni nini? Akisema right ni nini? Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Opiyo, Mheshimiwa Mbadi na Mheshimiwa Oparanya, sisi tumepeana nyinyi katika serikali ya Kenya Kwanza. Tafadhali, msituangushe. Nimeona wenzetu juzi wanasema ya kwamba sisi kama watu ya ODM, sijui wa nini, tuko kwa serikali na vitu kama hizo. Ati hawa ndio wanakuwa sasa opposition leader. Bado hakuna pali katiba sahihi inaongea juu ya opposition leader. Sasa mtu asijipatie kazi ambayo hakuna. Nitashikilia tu hii mambo ya upinzani kwa hii mwaka 3 inakuja. Baada ya mwaka 3 hii mnaweza tafuta mtu ya kuachia. Kwa oyu, ũteti wa ũlei ungu wa ngwatanĩo ya Azimio ũtialĩte ũkwatĩwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, na syama nyanya ila ileanĩte na ĩtambya ya ODM kũkwatĩanĩa na silikalĩ. Yes, and without doubt, our official leader of opposition is none other than Stephen Kalonzo Musyoka. Hakuna maneno ingine imebaki. Baba ameenda na sisi tunaenda mbele. But as I do that, I'm not alone. We are with the majority of our people who expect that this administration will be kept on its feet. In fact, they will see opposition that they have never seen before. Kalonzo, na ũla wĩ ndambũkanĩ ya kĩsũanĩ, nũlũmĩlĩilye kana eendeea kũkitĩa mwene nthĩ ĩvindanĩ ODM yĩendee kũvuthanĩa mũika wa Gen Z. We are with the people of Kenya. We will remain with our Gen Zs, with our millennials. They could not have perished and died. Hapa Mombasa mlifanya maandamano ya ajabu. Sisi kama Wakamba tumesaidia Moi, tukarudi tukasaidia Kibaki, na hata tukasaidia Uhuru, na hata tukasaidia Raila kabisa, kabisa, kabisa. Lakini kwa historia ya Bwana Raila, wakati wote anaingia kisha anatoka. Kwa hivyo hata Ruto ajue, hata kwa hii ataingia na atatoka. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Javen nũndũ wa ngewa ĩsu. Maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 nĩmaendeea kwonza, na vala ve maũnyungunyĩsyo ta ũthũkũmi mũthũku, kũkosa ndawa, ithimo sya vata ta X-ray kwĩthĩwa itevo, kĩw'ũ, katĩ wa mathĩna angĩ. Aũmĩasya melasimĩka kũĩva silingi 3,000 kũkwata ũthũkũmi wa ambulance kũtwawa sivitalĩnĩ ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, kũthooa ndawa o na ila sya mbesa nini ta painkillers nza wa sivitalĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Seneta wa kaunti ĩ Mwandu, Agnes wa Kavindu, nĩwatambũka sivitalĩnĩ ũũ, vala wenda ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũĩkĩĩthya ũiiti nĩwaĩla na ene nthĩ kũeka kũthĩna. Boniface. Amwe ma awau maelesya kana sivitalĩ ũyũ wĩkumbĩlĩtwe na mathĩna maingĩ, mailasimĩka kũkwata ithimo na kũkũnwa visa nza wa sivitalĩ ũyũ, na kwĩthĩwa sivitalĩ wĩna matakĩtalĩ matonya ũnengane ũiiti, ve syĩndũ mbingĩ itevo sya ũtũmĩka na awau. Nookie sivitalĩnĩ ũũ syumwa ilĩ mbĩtu, nakwata kyumwa kya katatũ nĩendee na ũiiti, lakini visa syonthe nĩkũnĩwa nza kũya Masakũ Doctors Plaza na German Center. Na visa, ndawa ila nĩendee na kwĩkĩwa kũu sivitalĩ nthĩnĩ wa ũiiti wakwa, nasyo syonthe nĩendee na ũkwata kuma nza kũu sivitalĩ, kũina ndawa ila ngĩsĩ kũtũmĩka. Mathĩna ala me sivitalĩnĩ ũũ mbee nĩ kwĩtha sivitalĩ ũũ ndwĩ na ndawa. X-ray machine ya sivitalĩ ndĩthũkũmaa, mũwau etũmwa Tala nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwakwata service ya X-ray, na ila ingĩ nĩ Masakũ. Kwa ũkuvĩ, vaa sivitalĩ service ila syĩvo no sya ndakĩtalĩ. Ndakĩtalĩ nĩ nzeo, twĩna thĩna na ndakĩtalĩ. Thĩna wa kĩw'ũ maenda ũthĩnĩkĩwe kwĩthĩwa vate kĩw'ũ kya ũnyuwa na ũwau, na kĩla kĩvo kya ũthambya kĩw'ũ kwa mavinda amwe, na ĩngĩ mawĩta ta veo na thĩna wa lĩu ũla mekũuĩwa. Andũ maitũ nĩmo makĩsĩ ũtũetea kĩw'ũ, kĩw'ũ kya kĩla kĩ sivitalĩ kĩkĩsĩ ũtũmĩka kũthambya, tũina kĩw'ũ kya kwĩanĩa. Lĩu nĩ substandard, ndwĩ standard ĩla ya mũwau. Kwoou twĩtonya ũkũlya o syĩndũ imwe ta isu silianw'a syo ila syaĩlĩte kwĩtha kũu sivitalĩ. Ngalĩkonĩ ya ũtheu vaa syoonĩ ve na thĩna, ve na kĩko kingĩ. Nĩveenda vai kĩw'ũ na vaithew'a, wĩsethĩa mũndũ anewĩvu akavakwatĩa ũwau ũngĩ ũte naw'o akavawaĩa. Kwoou nĩasya ngalĩko ĩsu ĩlilw'e mũno. Kĩngĩ nĩ ndawa, nasyo ivo wĩtũmwa ũkaũe nza. Kwoou vau naw'o valilw'e mũno. Ĩno nĩ ngalĩ ĩla yaĩle ũtũmĩka kũnengane ũthamĩĩsyo wa ũwau ala masitĩwa kana mekwenda ũiiti mbeange. Kĩla meweta ta kĩũmasaanĩsya nĩ kwĩthwa mayĩva ilovia sya kũkua nĩ ngalĩ ĩno, na ala mate na ũkwati kũendeea na kũũmĩa. Ambulance ti 3,000, ndwĩawa 3,000. Na mwatw'ĩka mwĩtwawa mũwau ũmwe nĩ 3,000, mwatw'ĩka mwĩtwawa o elĩ kana atatũ mũyĩaa na mbesa, lakini nũndũ ũũ wakwa ndethĩawa o kĩla twamũtwaĩte taĩvĩte 3,000. Aenda akakũnwe ya mũongo, na ithyĩ tathelelwa ĩ mbesa, itĩ na mbesa. Nĩnĩnaĩvie. Ya kelĩ twasyoka twĩka ĩtũsyokea visa ĩĩ ya mũongo tũũthi ũkũnwa ĩngĩ, twendie ũkũnwa imaging. Na nyie nookĩlĩla na complain, nasya nyie ndi na mbesa o na imwe. Nĩw'o tũnatũmiwe ovisinĩ vaaya, na mooka mewa matũtwae mana. Seneta wa kaunti ya Masakũ vaa ayenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩkĩĩthye kana ũiiti nĩwaĩla, na mũno mũno kũsisya ala mavinyĩĩwe nĩ mathiĩ ma ũiiti na mataaĩsa ũkwata ũiiti mekalĩte sivitalĩ ũmwe manthĩwe nzĩa itonya ũmatethya. Kwĩ ndawa. Ndawa nĩ kĩla kũũ. Awau me complain kana ndawa syonthe methooa nza. Kĩla ndawa yonthe mekũiitwa nayo methooa nza. Na nakũlya Medsup nĩkĩ kũte na ndawa sivitalĩ, ambĩa nĩ inaĩ kw'o lakini nĩsyũkie ĩso. Na kwoou nĩ hope kana kumĩlĩĩla ũnĩ na kũthi na mbee, awau mayĩwa ĩngĩ mathi makathooe ndawa kuma nza. Kĩla kĩngĩ, na awau ala maĩle kũtwawa referral makakũnwe visa, mambĩa meĩtw'a 3,000 sya ambulance nĩ kana matwawe na maitũngwa. Na kĩla kĩngĩ, X-ray ya vaa Kangundo level 4 nĩ mbanangĩku, ndĩ wĩanĩ, na kwoou awau nĩmeũthĩnĩka. Embwa nĩmekwenda kũkũnwa visa nĩ kana amwe matwawe mekĩwe syũma. Ve awau angĩ me vaa mena more than 4 months. Ookie kwĩkĩwa kyũma na ndaaĩsa ũkĩkĩwa, nũndũ we mwene eĩtw'a 45,000 sya kyũma na nde nasyo. Na wamũsisya mũwau ũsu, ũyĩthĩa nde na mbee na nde na ĩtina. Nao serikali ya Masakũ no yaĩle ũsisya nĩ va vala yaĩle kũtethya, nĩ kana ũkethĩa kwĩ o ala metonya. Ala metonya nĩmaĩve bills syoo na maikata for their bills, lakini ala matetonya, mate na mbee na mate na ĩtina, namo matetheew'e nũndũ nĩ andũ maitũ. O kĩla mũndũ aiĩte ĩsaani yake, ti ta manesoya. O ta ũu ĩkũlya ũw'i naw'o ũlũngangwe, no kana awau maikaendee na ũthĩnĩa vaa nĩ kyaũya. Neethĩa andũ aingĩ mũno vyũ mataĩte ndengũ syĩ vu na ngima, na mainesa ũya, namakũlya-ĩ, nĩkĩ lĩu ũũ mũtanesa ũya kũka ũvika o na yu? Mambĩa lĩu ũyũ ti mũkaange, one, na ndwĩ na o na kakanyũ ka kamũnyũ, nĩ kana ũkethĩa wĩ na kasama mũndũ ũtonya o kũya. Kwoou sisyai, ngavana, sisya andũ ala mekũua lĩu wa awau ma sivitalĩ, mauĩwe o nesa wĩthĩe nĩmaya, nĩ kana maikaũmĩw'e nĩ ndawa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kũu sivitalĩ kũi kĩw'ũ. No kya kũua, kĩw'ũ kĩu nĩ kya kũua. Kĩla kyaumya fridge. Maũvoo asu ma Boni metũnenga mwanya wa kwamba ũmelya mataa, twamelya mĩthya asu tũkĩte. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe, kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte? Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye corpus ya ithei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita. cm na gauge 30 glossy box na corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩtwasyokethya andũ 12 mevo, 10 aima na syana ilĩ nĩmatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kĩaonĩ kĩ nguma Nithi Bridge, kauntinĩ ya Tharaka Nithi. Mbanga ĩĩ yĩkĩkie ĩtina wa Nissan kũkimana kyongo kwa kyongo na kũaa onthe nthĩnĩ wa Nissan ĩĩ vamwe na ndeleva. Nissan ĩĩ yumĩte kyathĩnĩ ngalĩko sya Nguvu kauntinĩ ya Meru, nayo ngalĩ ĩsu ĩngĩ yĩkuĩte mboso ĩtwaĩte mũsyĩnĩ wa Meru. Kavindanĩ kau, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaĩkĩĩthĩsye ekali ma kaunti ya Meru na Tharaka Nithi kana kĩao kĩĩ nĩkĩũthĩnĩkĩwa na kũseũvw'a nesa kũsiĩĩa mbanga kũendeea kũmina mathayũ ma andũ. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Andũ 12 twĩ vo, twana twĩlĩ na andũ aima 10 nĩmatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie kĩaonĩ kya Nithi kĩla kĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Meru kũka Chuka ĩla yĩ kauntinĩ ya Tharaka Nithi. So far, we are confirming that we have collected 12 bodies from this scene, and others two injured. This is an accident that has occurred involving two motor vehicles. One was headed towards the Nairobi direction and another one to Meru direction. In total are 10 adults and two juveniles. The genders are eight female and two male. Mbanga ĩĩ ĩkonisye ngalĩ mũthemba wa Nissan ĩla yĩkuĩte akuai maumĩte kyathĩnĩ kya ũathimo wa asyai kana ngone mwaitũ ngalĩko sya Nguvu ĩla yĩ kauntinĩ ya Meru, na ngalĩ ĩngĩ nini mũthemba wa Toyota Hilux, vala ndeleva wa Nissan ĩsu na akua make makwie vau kwa vau. Seemingly, the motor vehicle that was coming from the Meru direction is not a motor vehicle that normally or regularly uses this road. And we may, or I may assume that the driver did not take to the lane as was expected of him and had a head-on collision with the other vehicle that was coming from the Nairobi direction. Kwĩanana na ngũsĩ sya itho nĩ kana ngalĩ ĩĩ yĩkuĩte akua aingĩ moo me amwaitũ kuma kyathĩnĩ kyu. Ndeleva wayo avika kĩaonĩ kĩĩ kĩla kĩthaa kĩ mũisyo mũnene, esĩlĩte kw'oko kũte kwake nĩ kenda ambate kyambato kyu, asyokethetye ngalĩko sya kũka Ilovi, vala wĩthĩanie kyongo kwa kyongo na ndeleva wa ngalĩ ĩsu ĩngĩ, ĩla nayo yĩkuĩte syĩndũ mũthemba wa mboso ĩtwaĩte Meru na kũkimana kyongo kwa kyongo. For the people who have been evacuated from here, we have two survivors. One has been taken to Chogoria Mission Hospital and another one to Chuka. But we are yet to confirm because we don't know how many passengers were in the van or those who are in the pickup. So we are yet to confirm. We have sent to the hospital, but what we saw or what was seen at the scene here are two. Ndeto sya mbanga ĩĩ nthũku nikũsĩĩwe nĩ mũnene wa volisi kĩsionĩ kyu kya Tharaka Nithi, Bwana Zacchaeus Gieno, vala ũkũlilye mateleva maendete kũndũ kũeni maeka ũtũmĩa lelũ ngalĩko ĩla ĩtaĩlĩte maivika kĩaonĩ kĩĩ kĩnene kya Nithi nĩ kenda maikatwaĩĩsye mbanga ĩngĩ nthũku ta ĩĩ. This is a place where there is a proper marking, proper road infrastructure all through, right from when one approaches this spot, either from the Nairobi side or from the Meru side. We have complete and very visible road infrastructure, warning signs. So we expect and we urge drivers or any other road user, be they pedestrians or drivers, to be very cautious and observe road signs. Kavindanĩ kau amwe ma atongoi maineena kanisanĩ ũmwe wĩ Mĩkũmbũnĩ ĩla yĩ Meru, matongoew'e nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na minista wa tene mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi, nĩmaelesya kĩmako kyoo kũkonany'a na ikw'ũ isu, maiweta ala meekũnĩa maleve ta mathĩte ene nthĩ ma isio isu kana makathĩnĩkĩa kĩao kyu nĩ kenda kũolanga mbanga. Vala Gachagua waumbũla kana ta serikali nĩmekwĩka ũndũ vatonyeka kũseũvangya mbeange waĩlu wa kĩao kyu, nũndũ mbikĩĩa vu nĩkĩminĩte mathayũ ma ene nthĩ aingĩ vyũ. Less than a month before the election, alisimama mwenyewe akasema, 6 months before, tukiingia kwa serikali, hiyo design ya mambo ya Tharaka Nithi itaweza kutengenezwa, na kwa hivyo tunataka mkumbuke hiyo design, hiyo Tharaka Nithi inaendelea kuua watu wetu, and it's really unfortunate we lost 12 lives yesterday, people from Meru. Mambo ya Nithi Bridge, it is true, tuliahidi. I have called the PS, saa ile mumeona nimetoka nje, Engineer Mbugua, kutaka kujua hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali last night, 12 people are dead, others are injured. I'm here in Meru, emotions are very high, people are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka so that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives. Joseph Kitheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Bishop wa makanisa ma Jesus Power Manifestation, Joseph Kevin Munyao, nĩwakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũmina mũkomo wa alimũ ma secondary ũla ũendee kwa kũtwaĩĩsya syĩkalo na kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KUPPET kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa kũtũnga mwalimũ kĩlasinĩ kũtangĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a. Bishop Kevin aweta ũu kavindanĩ kala watongoesye kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Emmanuel City Nzambanĩ, ũla wĩ Kitui kya wumĩlonĩ wa sua, kaũntĩnĩ ya Kitui, vala wenda ũsũngĩo wa mĩtũkĩ kũmanthwa kũtangĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a, na mũno ala meteelete mĩtiani ya mũthya ya mwaka ũũ. Onesmus. Bishop Joseph Kevin wa ministry ya Jesus Power Manifestation nĩwakũlya silikalĩ kũmina mũkomo wa alimũ ũla ũendee vaa nthĩ ya Kenya. Bishop Kevin eiweta kana matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa no kana kũtangĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a, na mũno ala ma kĩlasi kya form 4 meteelete mũtiani wa mũthya mwaka ũũ. Kelvin aweta kĩĩ kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya ũthaithi na mboya kanisanĩ wa Emmanuel City Nzambanĩ, ũla wĩ wodinĩ ĩsu ya Nzambanĩ, Kitui kya wumĩlonĩ wa sua vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, vala ũkũweteethya mũkomo ũsu nũkũendeea kĩsomo kya amanyĩw'a nĩkĩũkwata ũkũno mũnene. Walimu wamegoma kwa sababu ya mambo tofauti katikati ya walimu na the government. Lakini kugoma kwa walimu ni kupoteza kwingi kwa wanafunzi. Ila I pray, ninaomba kwa sababu ya the government, mupate kushirikiana na the KUPPET na wale wengine wa walimu and the TSC, ndio mupate kumaliza ile mgomo, kwa sababu wanafunzi wetu wanaumia sana. Kumbuka, most of them ambao wako form 4 na wale wengine class, I think, 8, wako na mitihani end of this term. Ĩngĩ nĩwaweta kana kumana na mĩkulũlyo ya masukulu kũvĩvw'a, kaingĩ kumanĩte na kũkosekana kwa alimũ masukulunĩ na ala maendeesye mũkomo vala malĩ ya sukulu yanangĩtwe, na vena vata mwalimũ asyoke kĩlasinĩ e mwĩanĩe. Wakati ambao walimu wamegoma na kuna mashirikiano katikati ya walimu na the government, itakuwa ni tisho na pia watoto wetu wakose kupita mitihani vizuri. Kwa hivyo ninaomba the government msikizane na walimu, ndio walimu wapate kurudi shule, kwa sababu pia saa hii mnasikia wanachoma shule, wanachoma, umesikia wamechoma choma Kisasi, wamechoma shule mingi, zimechoma choma, wanafunzi wamechoma shule, ni kwa sababu ya haya mambo. So I pray ya kwamba government, our government of Kenya, pia na walimu wetu, the TSC na KUPPET, mupatane ndio hii strike ifike mwisho, watoto wetu warudi shule, na masomo iendelee na maisha iendelee. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũtavany'a Pastor Jared Musyoka wa kanisa ũsu wa Emmanuel City Nzambani, vala wendaa amanyĩw'a kwĩthĩa na mĩtuo mĩseo mate kũtwaĩĩsya syĩko sya kwananga malĩ ya sukulu. Tunaomba ya kwamba pia wanafunzi na wazazi, it's a collective responsibility ya kuhakikisha ya kwamba wale wanafunzi tunawalea kwa njia inayofaa. Tunahakikisha ya kwamba kama ni tabia mbaya ambayo imetoka nyumbani, we strike a balance. We strike a balance, ama tunahakikisha mahali mwalimu amefika, nawe mzazi unachukulia hapo. Tuna balance kila kitu ili wanafunzi wetu wawe na tabia nzuri. Asyai maiendeka kwĩthĩa kĩtuĩ na kũlũnga mĩtuo ya amanyĩw'a. Alimũ meenda silikalĩ ĩmongele mũsaala, kũandĩka ala ma JSS, kũvandya ndeve ala mavikĩĩte kĩwango kya ũvandwa ndeve, katĩ wa maũndũ angĩ. Bishop Joseph Kelvin Munyao wa kanisa ũũ wa Emmanuel City Nzambani enda silikalĩ yose vata wa alimũ na kũmina mũkomo ũla ũendee no kana kũtangĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a kw'oko ũnĩ wa kĩsomo va nthĩ ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kanisanĩ wa Emmanuel City ũla wĩ vaa Nzambani, Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui. Nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũtongoi wa kanisa wa Anglican ũvonge wa Mbeere, Bishop Moses Masamba, nĩwakũlya nzama ya kũandĩka alimũ TSC na kyama kya kũtetea mavata ma alimũ KUPPET kũvetanga mĩũngamo yoo myũmũ na kwĩtĩkĩla kũneenany'a kũmina mũkomo ũla ũendee kũvĩngĩĩsa kĩsomo kya secondary. Masamba easya kana kũendeea kũthimana vinya kwa makundi aa elĩ kũendee kwananga kĩsomo na makatwaĩĩsya ũneenany'a wa ũw'o, ũsũngĩo no ũkwatĩkane. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Bishop Masamba aineenea kĩsionĩ kya Kashoka Mbeere ya ĩtheo nĩwaumya wĩtano kwĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC na ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KUPPET kwololosya mĩũngamo yoo ĩũlũ wa mũkomo ũla ũtwaĩĩw'e na maitwaĩĩsya ũneenany'a nĩ kana kũmina mũkomo wa alimũ. Aiweta kaũ katĩ wa ngalĩko ithi ilĩ ta ũkũendeea na kũũmĩsya amanyĩw'a na vala amwe meteele mĩtiani. Kama sasa tuko na hii changamoto ya kuona walimu wanagoma, watoto wanashindwa nini inaendelea, serikali hatusikii sauti yake vizuri. Kama wazee wa zamani wa imani, akiwa jambo wamesema watafanya na haikufanyika, hawakuwa wanatoroka ama kurushiana maneno. Walikuwa wanaitana pamoja, wanasema, "Kweli tulisema tutaenda hivi, tutafanya hivi, lakini haikuwezekana kwa sababu ya hii na hii." Alafu wanakubaliana wafanye maneno kwa amani. Ndio tunaomba hata wakati huu kuna changamoto hii ya walimu, migomo, KUPPET na wengine, serikali akiwa mliagana, mkasema kuna kitu mtafanya na haijafanyika, hiyo ulisema ni jukumu yako useme ukweli, nini iko changamoto, kulifanyika nini. Wananchi wa Kenya wataelewa, walimu wataelewa, lakini watu wazungumze, waeleze kwa nini haikufanyika vile ilipangwa itafanyika. Bishop Masamba ĩngĩ eweta maũnyung'ũsyo ma alimũ no mathĩnĩkĩwe vena wendi mũseo katĩkatĩ wa ngalĩko ithi ilĩ. Aimyenda nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC kwĩanĩsya wĩtĩkĩlano wayo na alimũ, na yĩla veetha na ũito ĩelesya alimũ nĩ kana kwĩvetangana na mĩkomo. Na ikiwa kuna mahitaji ingine yoyote, ndio tumeona mambo ya protest, mgomo, mgomo ni kama lugha ya watu wasikie. Inaweza kuwa ni sawa kwa katiba, lakini ikiwezekana mambo ingine ifanywe hata before ya migomo hii, kwa sababu migomo inacheleweza mambo mingi, na kucheleweza pia ni aibu, na kucheleweza inafanya mambo irudi nyuma mingi, na kucheleweza pia itafanya tabia zingine ambazo si mzuri wanafunzi ama watu waione. Tunataka kuwa mfano mzuri tukiwa viongozi kwa kanisa, kwa nyumbani, mahali popote watu uko, tuwe viongozi ama watu wanaonyesha example mzuri kwa watoto wetu. Kesho tuko, leo tuko na kesho ndio hao sasa watakuwa. na wakitufuata vile tunakaa, sio msimu mzuri. O ĩngĩ, ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, Geoffrey Kĩng'ang'i, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo kuma mĩsyĩnĩ nginya makanisanĩ nĩ kana kũete wĩw'ano nthĩ yonthe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Thĩna mũnene wa ũtavi wa kĩthangathĩ nĩũendee kwĩkathĩĩa mũno mũvakanĩ wa Mwala na Yatta, vala ene nthĩ kuma Mwala meũlika ngalĩkonĩ sya Yatta na kũtava kĩthangathĩ ũvathũkanu na mĩao. Kwĩanana na mũnini wa Kivu wa Ngulinĩ, Shadrack Mutinda, ene nthĩ aa kuma Mwala metava kĩthangathĩ kĩsionĩ kya Ngomano, vala ũsĩ wa Athi ũkomanĩte na wa Mĩũ matũmĩĩte matalũ, ũndũ ũla methĩĩtwe manyamaĩtye ene nthĩ mũno na kũmekĩa mũisyonĩ wa kũkosa kĩw'ũ. Kumana na kĩĩ, MCA wa Makutano Mwala, Brian Kisila, easya nũkwĩtha aikomana na ene nthĩ kũmantha nzĩa ingĩ sya kũmina ngusanĩsyo ii na kũsiĩĩa ũtavi wa kĩthangathĩ ũla mũkũne mũngũ Ũkamba wa Mwala. Dan. O na ĩtina wa silikalĩ kũkũna mũngũ ũtavi wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ, thĩna ũsu nĩwambĩĩsye kũkĩla ĩngĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno ila syĩ ũsĩnĩ wa Athi, mũvakanĩ wa Mwala na Yatta, vala amwe ma ene nthĩ meũwetetwe meuma ũkalĩko wa Yatta matũmĩĩte matalũ na kũka ũtava kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Athi, ũndũ ũla yu ũendee kwĩtha wĩ ũthatyo kwa ene nthĩ ala mailyĩ mũvakanĩ ũsu, na ĩvindanĩ yũkĩte ũtonya kwĩtha wĩ mũisyo kwa kwananga mawĩthyũlũlũko. Twĩ na thĩna mũnene vaaya Ngomano ĩkwatanĩe na ũsĩ wa Mĩũ ũkwatanĩe na Athi. Ve issue ya kĩthangathĩ vau. Andũ ma Yatta methĩĩtwe maitũthĩny'a. Kĩla ĩvinda ndindaa vu ũsĩnĩ. Mooka na matalũ makatava kĩthangathĩ Mĩũ na mayaĩĩsya ĩngĩ maithi ũta na maloli ngalĩko ĩsu. Na twakũna maũndũ maingĩ mbaka twaombana na DO witũ na DO wa Yatta. Tweekĩa mbũmbano vau, lakini andũ asu mainaeka. Na yu twĩthĩĩtwe na challenge yu, twakwata matalũ me vaya Mwala Police Station, na weethĩa kĩu kĩinasyaa matunda. Kwoou Mheshimiwa, no ũseo keka nũtũtetheesya kũ address issue ĩsu nĩ kenda wĩthĩe nĩtweetha na ĩvinda ĩseo. Nũndũ kũu Mwala kwitũ nĩtũ protectĩte kĩthangathĩ. Vaa vandũ vatesawa kĩthangathĩ, lakini andũ ma Yatta sub county nĩmeũlika kũu makatũnyamasya. Na makatuma mavinda maingĩ ndaketha ndika maũndũ angĩ maingĩ ma maana, tũithi ũtinda vu ũsĩnĩ tũkitĩa kĩthangathĩ. Kwaya police station yitũ twĩ na thĩna wa ngalĩ. Twĩthĩĩtwe tũishĩa ngalĩ na Mbiuni police station. Na mala maingĩ, ũng'ei wona ũyongeleka isionĩ nĩ kũkosa ngalĩ. Mheshimiwa, ũkatũtethya ũkethĩa kĩla police station nĩyakwata ngalĩ. Wĩthĩa police officers nĩ wĩoo nĩmakũna patrol, na ũyĩthĩa issues ila syĩ insecurity nĩsyathelanga. Tyo w'o ene nthĩ? Yu MCA Brian Kisila elesya kana yu nĩkwĩtha mayosa matambya ala maĩlĩte ma kũĩkĩĩthya kana mũtuo ũsu ndũnaendeea na ũtavi wa kĩthangathĩ nĩwaũngama, kwĩanana na mwamũlo ũla umĩtw'e nĩ silikalĩ wa kũũngamya ũtavi ũsu wa kĩthangathĩ vyũ kaũntinĩ ya Masakũ. Na nĩ tayari nĩ mheshimiwa, asu ma Yatta nĩmatitile lesson. Ala angĩ nala me vaa matavu. Nengĩ twĩalao kĩthangathĩ kitũ kĩthi tũsyaĩĩsye. Ti w'o ĩ, lakini nĩngũkwakĩa koo vaa yũlangũ. Wĩse kwĩthĩa ĩ Athi ndiũlika kĩthangathĩ. Kwoou nĩngũsia koo, lakini moka, yu moka ũkiite koo. Ũndũ koo nĩ aka mwako. Moka ũkiite koo. Matavie mũteo mavitha. Na ũtongoi nĩw'o ũsu, nũndũ mũndũ mwiũ endaa ũtwawa na spidi ingĩ. Mbũmbano sya NDCC, sya ACC, sya chifu, sitonya. Andekanĩsye na andũ asu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ũsĩnĩ wa Athi, Mwala, kaũntinĩ ya Masakũ. Mũka mũnini wa mũsumbĩ Dorcas Rigathi nĩwakũlya aka kwosa myanya ya ũtongoi kũla maĩ. Dorcas asya kana aka nĩmo matetheeasya kwaĩlya mĩkalĩle ya mĩsyĩ yoo na kũmanyĩsya syana syoo mĩtuo ĩla yaĩlĩte. As for me and my household. na leo tumeongea juu ya kina mama na vile mama ambaye Mungu ameweka kwa ajenda yake, na ni mama ambaye anaweza kufanya kazi, kuwa na upendo kwa bwana wake, kushughulikia watoto wake, kushughulikia maskini, na pia Mungu ameweka ndani ya kina mama nguvu ambazo ni za tofauti sana, kwa sababu Mungu alivyoumba mwanamke, alimpatia hata nafasi ya kupata kufanya biashara, kununua shamba, kufanya biashara mahali kote. Lakini kwa wakati huu naona kila siku mkiangalia kina mama, mnaona tu ni bibi wa nyumbani. Lakini tumesema ministry ambayo au huduma ile Mungu ameweka katika mama, ya kwanza ni ya kwake nyumbani, ya pili ni kuipanua iwe kwa kanisa na kwa jamii yote na kwa taifa na mataifa. Kwa hivyo hiyo ndio message ambayo tulikuwa nayo, kina mama waweze kwenda kuhudumia hata wale vijana wangu, nasema hawa vijana wangu ambaye wamepotea, tuwarudishe na tuweze kuwapatia mawaidha kama kina mama. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmaleana na mawendekethyo ma ũaany'a wa ilovia sya kaunti ma mwaka wa 2024, ala mavanĩte kũola ilovia ii kuma bilioni mbee wa 410 nginya bilioni 380 kwa kĩla meũweta kũu nĩ kũvalũkya silikalĩ sya kaunti. Mwene kĩvĩla wa makundi aa Zedekia Adika nĩwakũlya kavindanĩ kala ilovia sya kaunti syalekw'a itũmĩke ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi silikalĩnĩ sya mũtiũko. If all resources are sent to counties and national government does not retain any other role that is not theirs, and all resources are sent and follow the duties, then we will have over 672 billion coming to counties. Number three, last year, they themselves gave up to 385 billion. Nothing has changed compared to what was happening last year. If anything, we are projected to have 5% increment growth as a nation. And that means that the revenue that we got last year, even if we use the parameters for last year, the revenue is going to balloon. And that should tell you that then the counties cannot be disadvantaged on account that the finance bill was set aside. And therefore, we call upon Treasury, we call upon National Assembly and the Senate, as they sit to deliberate on this matter, they must consider that more resources needs to be sent to the counties. Now, once they send the money to the counties, the counties must be accountable. Allocation of Kenya shillings 380 billion is even lower than the amount provided to the counties in the financial year 2023-2024, which is unexpected. It is notable that in the current year, county governments are yet to receive their disbursements from the equitable share, yet the second month of the year is nearing completion. The national government should design ways of enhancing pace of delivery of resources to the counties. Parliament should fast-track the process of devolving all functions and resources as required by the Constitution, which will additionally add 272 billion presented by IGRTC sent to counties. Na ĩndĩ twĩvika vau, lakini nĩngũnenga maũsũngĩo ma mathaũ ma EPL. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Chelsea na Crystal Palace mauma draw ya mbao 1 kwa 1. Newcastle yakima Tottenham mbao 2 kwa 1, nayo Liverpool yakima Manchester United mbao 3 kwa vathei. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nĩwamwona aũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩvika vu, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.